lamsogo teisa haino hai norok jotono no kwtal video o. Hingke tini teisa kwtal video tubui phaikha norokni bagwi. Tini video o hingke ang androso mwkhwi songna nai tongo. Hingke ang songmani recipe norokno share khaina bagwi ang o video swnambo. Androso mwkhwi songna swkang ang puila swkang a baja khainai. Tarpore se androso mwkhwi songnai. Aboni pore hingke tini thampu bazarni ano jamuk pai ri phaio. Hingke jamuk ang belai thokjak bwla aboni bagwi hingke jamuk mwkhwi bo swnam chana hin tongo. Hingke ang bwtwi haikhe jamuk mwkhwi swnam cha abo bo norokno phunuknai. Hingke norok puilani simi paithak jora nai tongdi. Hingke norok to sai mano ang jesa phano samung khaina swkang ani papa bwsano swkang nai thana nango ang. Hingke tini bo phunuknai ani papa bwsa tamo khai tong. Iko naidi ani papa bwsa bini kaki bai chekelek tongo. Chekelek tongo bo ang bai. Iko. Papa. Chekelek tongdi do. Hi, hindi hi. Hello. Hi, hindi. Oh, naisik tongo. Hello. Hello, hindi baba. Tini hingke ma bo phaijak. Jotono chini nogo borok kwbangma. Bini kaka tei bini kaki bo tongo. Hingke obo hingke to swkangni vlog o ang phano phunukha obo. Hi guys. Obo hingke papa bwsani bini kaki, bini kaka bo tongo. Haiphano bini kaka khe camera bwswkang nukjakya, belai lachijago. Hingke ih kayango bini papa khai. Tamo khaijak nung khai? Ha? Bini papa no nukjak kha do. Iko muchungmung ni nukha bini papa no hingka. Sini sukha. Ano nukha mokol mokol kriya na. Jeswk nahar maya phano mokol tu tisai phano saka nasigo bo. Naituk suko. Iko na aro naituk ang saya de. Twi nung mona hari ko twi nung tongo. Nung khai dud nungo, ang khai twi ma nungkha ta. Iko na aro naituk nukha. Twi kwbang ma nungo. Nini papa no hamjak sugo na chana bwsa? Ha? Nari bwswk hamjago bini papa no, nari nukhan se mwnwi suo. Bwsa do, nukhan mwnwi ma tong bwsa do bwsa. Mwnwi ma tong sama ka. Mwnwi o. Papa no le. Are hamjakmani nono. Nono sini suka. Chana bwsa nini kaki bai thung tong sidi do. Ang kubni kam khaina do, computer o editing rok khaina ta do. Ar mwnwi suka. Bo mane ati se nono chekelek na phaika hingke na ta. An amai kok sana phaika. Chana bwsa tamo phunuk ya ko phunuk o. Sede. Tong sa chana bwsa ang thaka do. Nini papa chekelek liya. Ang chekelek na to muchung bo hai phano ang somoi kwrwi ta kisa video editing ma khaio. Video upload ma khlai bla. Ang bo tabuk a baja khaigena ko. Papa, ang thang adu. Hingke norok nukha na, ani papa bwsa, bini papa no nukha, hingke bwswk khe tongthokjak. Tini phungo bo haino thuma bwsama se, chalung bwsa hinwi chekelek ma se bwswk khe mwnwi kha, naisigo kok sao, sira tongthokjak mani. Hingke guys, ang tabuk ganti nogo thang tongo, a baja khaisinai. Hingke iko naidi, ang swkang bare no swtwi bai som bwlwi toni rijak, hingke abo ang tak baja khaisinai. Thok hwnkhe ang kom no rinai, a baja khainani bisi thok nangjakya, ang kom kisa siya, ang tei kheno khainai, o bang se thangkha. Bai kwnaidi ang jotono a baja khai twi bikha, bokhorok khaijak simi se tong sio, abo bo khe kari hanai. Tabuk hwnkha hwnkhe ang androso mwkhwi songnai, hwnkhe ang hwnkhe ang bahai khe androso mwkhwi song, ang norokno ani recipe share khainai, hwnkhe norok nai tongdi. Ang tabuk androso mwkhwi songna bagwi androso swkang raini hagwna kho. Androso thainwi songnai mwkhwi swnamnai. tukra tukra khai tabuk obo mixer o riwi pack khaina hanai. Obo kuni jaknai bai bo khairwi mano, hwnkhe hai phano abo onek somoi nangnai, hwnkhe mixer o rikha hwnkhe dakti wngya diba, aboni bagwi ang tabuk obo mixer o riwi gura khaina hanai. Ekbare jakliya, obo tei se tongthok, ekdom pura gura wngkha. Jan baba bwsa thuma sisawi kapna nai tongkha, bo nai nigena tamo khai tong. Bwsa thuma. Oh, ma kok si sai tong bwla sa papa. Kok sao sa nung bwsa. Tamo. Jan baba bwsa kabu hin family bin baba bwsa chekilek tongo. Biyan thaka nus nukliya. Biyan tha, biyan tha. Hingke bo ta thuma bwsa o, hingke thuma bwsa khe bono chari rina nango, hingke ang ayango khaima khaima se ma phai sio, hingke yango bono chari kwlangwi tak kaisa khai sinai ta. Papa bwsano muthwi kwlangani hinmani thus thuya, hingke bono wayingo mokhol ri rikha, ego. Ego na de bini papa bono muthuna nai tongo, bono ati hingke bo muthulai lai sao. Ahaino yak kusugo tini rokoi tongo. Le, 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 le. Bo? Hai. Ye nwng thuinai di do bo thuthu. Kapha wngkha ano nwng di se wngkha. Muthu de akon muthu jaman nai de. Hingke ani papa bwsano ang bini papa bai kabui phaikha. Bini papa amtwi khe mang bono hinma hinma muktwi lai rw ho, hingke tabuk bo lalaino saimanya. Hingke phaidi androso mwkhwi songmani bwkhago thanglai sinai, hingke androso mwkhwi songna bagwi ang tam tam manwi nahakha, norokno kisa phunukgano. Ang nahakha ego badam, oro tongo pasporon tei tejpata, hingke chini, hingke yango narikra kunijak. Tabuk hingke ang narikra kunijakno kisa yogwi nahakna kho. Mane omtwi khe bo rimano, hingke hai phano ang khe kisa yogwi rita, abo hingke teibo bahai mane flavor ongkhoro ta, teibo taste bo teibo kwbang mane kaham wngo. Hingke obo swkang yokna hanai, obo yokmani pore hingke badam bo yogwi nahanai. Ang narikra swkang yokma tongmani, hai phano narikra swkang yokliya, badam se swkang yoksinai. Tamni hingke narikra hingke swrawi tongo, hingke aboni bagwi badam swkang yokna rwgwna kho, tarpore se narikra yoksinai. Tawa tungkha, tawa badam yoknai. Hingke kwnai di badam wngkha si thangkha, hingke ang tawa bono kari risinai. Tabuk hingke narikra risinai. O narikra yok rinani, obo optional se, mane norok yokya khai yokya phano ri mano, ang khe yogwi mano, sob somoi kisa chakri chakri khai, ang bini ang khe teibo wngkha, bahai rok motom motom khai. Hingke eko naidi, ang je muthunna hinma swk wngkha narikra, mane narikra to kisa kisi kisi ya diba, ang tabuk kisa ramkhugo, amswk khai kari ta ang khai. Hingke obo bwtwi rani paikha ramkhugo wngkha, hingke ang tabuk obo karina hai se. Hingke tabuk hingke ang bo badam no bukur khugwi kisa gura khai sugwi naharkha. O jaga to suk tongya, hingke ang bati riwi khainai ta. Masa sandai o rwma bukur kwchang khugwi ma sugo, hingke saprogwi bukur khukmani pore se gura khainai. Norok yang badam no jotono bukur khugwi kaiwi kha, tabuk kisa sukurogwi rwma. Tei kwnaidi usuk gura khaikha, mane asta gura bo khainai ya. Kisa sa eko amswk ta eko phunuk lagana khai. Eko ang khe amswk khe khai ta. Aswk hwnkhe chawi aram nango kurung kurung barok twi hwnkhe belai belai. Hwnkhe badam bo gura khai paikha, narikra bo yok pai paikha. Hwnkhe tabuk hwnkhe karai bokha sinai. kha hwnkhe aphuru chini rinai. Ayang thapa tongmani yang thapa se tukha, abo khe thapa chikon. Hwnkhe obo khe thapa kotor ba teisa dakti kutugan hinwi yango ri rikha. Puilani simi no yango ri rijak liya. Hai nobar bo phaimani jang se soi mari sinai kisa andra gundra mane kisa jiri jiri wngnai hinkhe norok nakar di ano kaham khe mane poriskar khe phunuk manliya, watwi bo phaina nai tongkha yango. Iko naidi mwkhwi kutuk tokha, hwnkhe ang tabuk khe chini ri risinai. Chini hinkhe mane jan jan ojoni ridi, je borok bisi kwtwi bisi chakhai ba chini bisi ridi, kwtwi kom chakhai ba chini kom ridi. Khe ang khe to kisa bisi no chao, hwnkhe rigra kha, hwnkhe ulo teisa chanai rinai ta. Kwtwi bai hinkhe se ang khe to tei thokjago, kwtwi hinkhe kisa rikhe no nang bo thango, haiphano kwtwi kwcharna kok sithara ang. Chini se kwchar hojak se wngkha ba. Hwnkhe ani thani tabuk chini simi se wngkha ba, chini bai no songkha. Hwnkhe obo kutugwi bwtwi ojon khlai ang mane bwswk naraknai abo ojon khaiwi bwtwi rangkha hwnkhe aban riwi last o khe kari rinai ta. Chini pura ojon wngkha, som bo pura ojon wngkha, hwnkhe tabuk ang awan riwi kari risinai. Eko naidi awan gura khaijak mixer o, tabuk jaga riwi ojon khe awan bo bisi riya. Kisa sa mane gorom borok. Kisa kisa khe rinai chanai chanai, olo khe bang thanai se. Eko naidi puila awan rima bai khe amswk gono wngkha, hwnkhe tabuk tei eko bo galokjak tei kisa galokmani o ri ri bai khe. Eko naidi bwswk gono wngkha. Ang hwnkhe amswk khe no chao, aswk tei gono khailiya, amswk khe no jothesto obo thanda kha hwnkhe tei gono wng thangani hwnkhe aswk khe no kari risinai. Awan rijak teisa chanai nai. Thokjak sukha ang. Ang bwsai hwnkhe amtwi mwkhwi rok, rok bo hamjak sugo mwkhwi songkhe, thaiborok mwkhwi, thaichuk mwkhwi, ang bwsai mwkhwi rok songmani bo hamjak sugo. Bini bagwi songbo obo. Hwnkhe bobo thokjak nini khe khaba, bo kisa taste khai mano. Hwnkhe ang bwsai mwkhwi bo mwnwi paikha. Uff, leng sukha tabuk le, hwnkhe tabuk hwnkhe ang jamuk mwkhwi kisa swnamwi chai manai sinai. Eko naidi jamuk. Obo jamuk le bisi torya chikon chikon no, thok thok no sai manya, emne to kwtwi no wngkha, chai nai je kwa. Hwnkhe naidi ang moso swnamna jora tam tam nangkha, risum, moso, tei som tak obono toknai, hwnkhe last o hwnkhe obo moso yokjak thaini obo kisa ri rinai. Tei chini bo kisa rinai. Ayang o naidi nokha watwi wana wai tokha, o ayang bwkha oro bai si sijak sai manya eko nai naidi. Watwi wana nai tokha. O ma se kepek riya, just kisa sa tongwi nahanai ta moji rok. Eko naidi ang jamuk mwkhwi ready, takha chasinai, ayang go watwi bo phaitwi phaitwi pura nokha kosom andar wngwi phaikha. Hwnkhe ani jamuk mwkhwi swnammani ma songno chai naigena borok thode thokjak tamo khailai tong. Papa bwsa thu thuka? Thuya de? ये लो, ये तुम्हारे लिए, try this. Dema? Chai naidi ta. Chamus ri ri heka yak sun nangya. Hi tamo jaga thuma se julum pa. Panda re teddy bai nasik lala khe thui tongkha. Ani papa bwsa kha. Papa, nwng bo da jamuk chanani, sakla? Ale le bable. Nwng bo da jamuk chana, papa? Au. Hwnkhe ang bo chai naigena ko thode thokka bwtwi wngkha sai maya. Hamkha ba ani khe oro ek jaga no rang kha. Ang hai thokjak kha, ma songkha thokjak kha swng naigena. Ma, kho thokjak kha? Tubui sa kho thokjak kha? 100 ni bising bwswk sade? 100, 100 bising 100. Hwnkhe ang swnamma nwng thokjak kha? Thokjak kha. Okay, hambai. Borok jotono thokjak kha po, ang jamuk mwkhwi swnamani, ang thokjak kha. Taklai bosorni obono first jamuk chalai tongo chwng. Mane ang khe taklai bosorni first tabukno chai tongo. Norok cha chakha? Chaya kho borok bo chaya kho. Ayang hambuka thuma julum. Hingke mosoya kha. Hingke guys, tini video o jaga no paisinai, hingke norok bai teisa haino hai malainai next vlog o. Hingke obo norok video bahai nangjakha comment khai sana ta pokdi, hingke jotono no sarik kaham.